Hello, my friends! Let's continue our very important course. Let's repeat all expressions from the previous 4 lessons. Ich, I, heißen, to be cold. Ich, heißen. Hallo, hello. Ich heiße Nick. My name is Nick. Hallo, ich heiße Nick. Ich heiße Alex. My name is Alex. Hallo, ich heiße Anna. Hallo, ich heiße Anna. Hello, my name is Anna. Ich heiße Alex. Hallo, ich heiße Anna. Kommen aus, to come from. Ich komme aus Deutschland. I come from Germany. Kommen aus. Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Spanien. I come from Spain. Ich komme aus Frankreich. I come from France. Ich komme aus Spanien. Ich komme aus Frankreich. Sprechen, to speak. Ich spreche Englisch. I speak English. Sprechen. Ich spreche Englisch. Ich spreche Deutsch. I speak German. Ich spreche Spanisch. I speak Spanish. Ich spreche Deutsch. Ich spreche Spanisch. And. Ich spreche Englisch und Deutsch. I speak English and German. Arbeiten. To work. Ich arbeite. I work. Arbeiten. Ich arbeite. Studieren. To study. Ich studiere. I study. Studieren. Ich studiere. Ich studiere und arbeite. I study and work. Ich arbeite und studiere. I work and study. Ich studiere und arbeite. Leben. To live. Ich lebe in Deutschland. I live in Germany. Leben. Ich lebe in Deutschland. Ich lebe in Frankreich. I live in France. Ich lebe in Spanien. I live in Spain. Ich lebe in Frankreich. Ich lebe in Spanien. Lieben. To love. Ich liebe es. I love it. Ich liebe das. I love this. Lieben. Ich liebe es. Ich liebe das. Ich liebe dich. I love you. Ich liebe Deutsch. I love German. Ich liebe dich. Ich liebe Deutsch. Leben. To live. Lieben. To love. Leben. Wohnen. To live in meaning to reside. Ich wohne in Berlin. I live in Berlin. Ich wohne in London.
Ich wohne in London. I live in London. Wohnen. Ich wohne in Berlin. Ich wohne in London. Leben, leben. To live, for instance, in Deutschland. Wohnen, wohnen. To live, for instance, in Berlin. Leben, wohnen. Lernen, lernen. To learn. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. I learn German. Lernen. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch und Spanisch. Ich lerne Deutsch und Spanisch. I learn German and Spanish. Ich lerne Englisch und Deutsch online. Ich lerne Englisch und Deutsch online. I learn English and German online. Ich lerne Deutsch und Spanisch. Ich lerne Englisch und Deutsch online. Mögen, mögen, to like. Ich mag, ich mag, I like. Mögen, ich mag. Ich mag Deutschland. Ich mag Deutschland. I like Germany. Ich mag Frankreich. Ich mag Frankreich. I like France. Ich mag Deutschland. Ich mag Frankreich. Ich mag Musik. Ich mag Musik. I like music. Ich mag Sport und Musik. Ich mag Sport und Musik. I like sports and music. Ich mag Musik. Ich mag Sport und Musik. Wir, we. Sie, they or you formal. Wir, sie. Ich arbeite. Ich arbeite. I work. Wir arbeiten. Wir arbeiten. We work. Ich arbeite. Wir arbeiten. Sie arbeiten. Sie arbeiten. They work. Sie arbeiten. Sie arbeiten. You work. Formal. Sie arbeiten. Wir arbeiten hier. Wir arbeiten hier. We work here. Sie arbeiten hier. Sie arbeiten hier. They or you formal work here. Wir arbeiten hier. Sie arbeiten hier. Wir leben in Deutschland. Wir leben in Deutschland. We live in Germany. Sie leben in Frankreich. Sie leben in Frankreich. They or you formal live in France. Wir leben in Deutschland. Sie leben in Frankreich. Wir wohnen in Berlin. Wir wohnen in Berlin. We live in Berlin. Sie wohnen in Frankfurt. Sie wohnen in Frankfurt. They or you formal live in Frankfurt. Wir wohnen in Berlin. Sie wohnen in Frankfurt. Lernen, lernen, to learn. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. I learn German. Lernen. Ich lerne Deutsch. Sie lernen Deutsch und Englisch. Sie lernen Deutsch und Englisch. They or you learn German and English. Wir lernen Deutsch online. Wir lernen Deutsch online. We learn German online. Sie lernen Deutsch und Englisch. Wir lernen Deutsch online. Hören, hören. To hear, to listen. Ich höre Musik. Ich höre Musik. I listen to music. Hören. Ich höre Musik. Wir hören Musik. Wir hören Musik. We listen to music. Sie hören Musik.
Sie hören Musik. They or you listen to music. Wir hören Musik. Sie hören Musik. Essen, essen, to eat. Ich esse Fisch. Ich esse Fisch. I eat fish. Essen, ich esse Fisch. Sie essen Pizza. Sie essen Pizza. They or you eat pizza. Wir essen Pizza. Wir essen Pizza. We eat pizza. Sie essen Pizza. Wir essen Pizza. Trinken, trinken, to drink. Ich trinke Tee. Ich trinke Tee. I drink tea. Trinken. Ich trinke Tee. Sie trinken Tee. Sie trinken Tee. They or you drink tea. Wir trinken Kaffee. Wir trinken Kaffee. We drink coffee. Sie trinken Tee. Wir trinken Kaffee. Gehen, gehen, to go. Ich gehe, ich gehe. I go. Gehen, ich gehe. Spazieren, spazieren, to walk or to take a walk. Ich gehe spazieren, ich gehe spazieren. I go for a walk. Spazieren, ich gehe spazieren. Wir gehen spazieren, wir gehen spazieren. We go for a walk. Sie gehen spazieren, sie gehen spazieren. They go for a walk. Wir gehen spazieren, sie gehen spazieren. Heute, heute, today. Ich arbeite heute. Ich arbeite heute. I work today. Heute. Ich arbeite heute. Haben, haben, to have. Zeit, Zeit, time. Haben, Zeit. Geld, Geld, money. Ich habe Zeit. Ich habe Zeit. I have time. Geld. Ich habe Zeit. Ich habe Geld. Ich habe Geld. I have money. Wir haben Geld. Wir haben Geld. We have money. Ich habe Geld. Wir haben Geld. Sie haben Zeit. Sie haben Zeit. They have time. Sie haben Geld. Sie haben Geld. They have money. Sie haben Zeit. Sie haben Geld. Verstehen, verstehen, to understand. Ich verstehe, ich verstehe. I understand. Verstehen, ich verstehe. Wir verstehen es. Wir verstehen es. We understand it. Wir verstehen das. Wir verstehen das. We understand that. Sie verstehen es sehr gut. Sie verstehen es sehr gut. They understand it very well. We verstehen es. Wir verstehen das. Sie verstehen es sehr gut. Nice job, my friends! Next time we will take the test. Thank you. Let's continue to learn German together.